Happy birthday, Yana. Happy birthday, yan. Gimingaw na dyan si mama kayo sa imo. Day, enjoy your day ha. Kaya na rin kamot dyan imong mama o papa para in town po nga mapaabot ni mo hang ipangandoy nga birthday. And wish ni mama sa imo nga tagaan kag may panglawas permente kay para diri si mama di pud ma-worry sa inyo ni duha ni kuya. O maminaw kanunay sa kuya o ate. Kay si kuya o ate imong kauban permente. Unya na di na ko mag-speech day kay di magyapon ko nimo sabtan. Di po ko mag-English kay samot di masabtan no. Pero I love you kanunay day. Imingaw na jud ko kaayo nimo day. I miss you so much day. Basta si mama na ara permente o punta. Inyong ikuan kanunay nga ang paningkamot ni mama sa layo para sa inyo ni o wala gilaing ubang rason na ni day. I love you day. Happy birthday, Yana. Happy birthday, Yana. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. Happy birthday, Birthday. Ora, Na-upcake diha. Padugang at ko. election lamang. Cake ra ako. Imot kay pakita pud kay. Manok ako. Kaon mi diha yan. Anak mi ali na ba? Inasigtago. Hindi ka makita kay. Manok lang. Ito manok. Ora. Hi Brianna, happy 7th birthday. Sorry if wala mi diha karon kay naidinalian na lakaw. I hope that you enjoy your day and I wish na tanan mo dreams will come true and a bright future ahead. Again, happy birthday. Hi Bring, happy birthday! Shout out there sa Denmark. Grabe 7 naman na ka Bring. Sa una murag pa akong pataka. Pero karon murag di na mada kay musukol na. Anyway, I hope you enjoy your day and I'll see you very soon. Very soon. Hello, Brianna! Happy 7th birthday! And it's me, your Ninang Mera. I'm sorry, I'm not able to come there. Kaya naaman si Ninang sa Manila. But it's me, your beautiful Ninang. And ang wish na ko, nga unta na healthy ka permi. And mag-ubi kay mama o papa. O mahadlokon permi sa Ginoo ha. Always pray nga si mama makauli na soon, no? Kasi mama tawan sa layo. And I wish you all the best and happy 7th birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Brianna! Yay! Happy birthday! Hi Brianna Sky. Happy 7th birthday sa imo. Wish na ako unta na hatagan pagtaas na kinabuhi ni Lord. Tapos good health. And akong regalo sa imo, wala pa ko mahatag karon pero pohon tibo na lang. And once again, happy birthday and enjoy your day. Happy birthday, Yana! Happy birthday!